Ерыстӕ уагъд цыдысты Оренбургы. Зассейы фырт хӕцыд 35 азӕй 40 азы онг кӕуыл цыд, уыцы спортсменты хсӕн 88 килограмм уӕзы категорийы. Фыццаг тохы 7-0 хыгъдӕй фӕуӕлахиз Дагъыстаны минӕварыл. Ӕрдӕгфиналы рамбылдта Тывайы минӕвары 11-иу. Финалы йӕ ныхмӕлӕууӕг уыд турниры сӕйраг фавориттӕй сӕ иу Новосибирскы областӕй дунейы чемпионаты бронзӕйон призер, Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау Валерий Голубков. Фембӕлд рауад ӕндӕгъд, фӕлӕ та ам дӕр Хуссар Ирыстоны минӕвар разынд тыхджындӕр. Рамбылдта цыппар иуы хыгъдӕй ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Афтӕмӕй йӕхицӕн лӕвар сарӕзта йӕ райгуырӕн бонмӕ. Ӕстӕм марты Зассейы фыртыл сӕххӕст 39 азы. Третье место Сапиелаев Сапиела. Третье место Улан Айдесыр Сол. Второе место Голубков Валерий. И первое место Засеев Алан, Республика Южная Осетия. Награждение права президента Федерации спортивной борьбы. Хъесаты Петр хӕцыд 61 азӕй 65 азмӕ кӕуыл цыд, ахӕм спортсментимӕ. Уый нырма йе вӕхсджытыл авӕрдта цӕцӕйнаг спортсмены, финалы та фараст иуы хыгъдӕй рамбылдта Дагъыстаны минӕвары. 2023 азы Зассеты Алан уыд гауызы дӕсныты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау ӕмӕ дунейы чемпионаты бронзӕйон призер. Хъесаты Петр та ивгъуыд аз дыккаг бынат бацахста Уӕрӕсейы чемпионаты.